Hai guys, ini adalah obat batuk, namanya Halmesin. Nah, obat batuk Halmesin ini bisa untuk mengatasi batuk kering yang disebut dengan antitusif dan mengatasi batuk berdahak atau ekspektoran. Nah, bahan yang terkandung dalam Halmesin yang berfungsi sebagai antitusif atau mengatasi batuk kering adalah dextrometorphan ini ya teman-teman. Sedangkan kandungan bromheksin merupakan bahan aktif yang bekerja untuk mengencerkan dahak atau sebagai ekspektoran. Sedangkan promethazine ini sendiri merupakan anti alergi. Jadi, obat batuk ini sudah bisa mengatasi batuk kering dan batuk berdahak. Nah, tapi untuk ibu hamil tidak boleh menggunakan obat ini ya teman-teman. Gunakan obat lain yang lebih aman untuk ibu hamil.